Pamirsa, ngrerehang pamargi indik pikobet banjir ring widang perkotaan, kajantenang pinih méweh kawéntenang drainase sané nénten becik miwah rasa éling krama sané kirang antuk nyaga kareresikan palemahan kantun pinaka pialang. Duaning punika nambakin banjir sida kamargiang antuk kawéntenang biopori. Nampenin indik banjir, akademisi sané sapisanan pinaka Ketua LPPM Undiksha Singaraja sampun medalang pamargi antuk ngarepin pikobet inucap. Silih tunggilipun antuk kawéntenan agregat biopori UNF 1 sané kanggén antuk nees kambengan toya miwah lelu organik. Pungkuran, produk inucap pacang kalimbakang ring soang-soang paumahan krama antuk ngaryanin lubang serapan maukuran 4 dim sané dalemnyané kirang langkung 1 méter, raris kadagingin cairan biopori. Ketua LPPM Undiksha Singaraja, I Gede Astra Wosnawa maosang, ring sajeroning pangupaya antuk nees luu plastik, taler patut kamargiang pamecikan karakter krama mangda sida ngabecikang sajeroning parilaksana kaonipun. Dané taler mapangarsa, krama miwah pamréntah sida maprakanti sarengin lembaga pendidikan sakadi Undiksha antuk ngarepin indik pikobet lelu puniki. Biopori silih tunggil produk saking dosen budidaya kelautan kasarengin dosen jurusan biologi Undiksha Singaraja. Biopori ini adalah alternatif yang akan kita lakukan untuk menangani permasalahan yang terkait dengan lingkungan, khususnya tentang banjir. Termasuk juga aspek lain akan berkembang, tidak saja di upaya untuk pengendalian lingkungan, tapi masalah-masalah kompleks lain pun akan bisa kita tanggulangi dari aktivitas ini. Maka pelatih ini salah satu alternatif yang kita lakukan. Biopori dipilih karena apa? Ya, dengan adanya biopori itu kan kita bikin ini, resapan-resapan dengan apa ditambah juga ya, agregat biopori, ya, UNF 1 itu kan dia memiliki satu fungsi untuk bagaimana nanti air yang ada, kemudian nanti bagaimana limbah yang ada, sampah yang ada itu jadi Pinaka pangawit, program puniki pacang kamargiang uji coba antuk limang genah ring wewidangan perkotaan. Komang Yuda, Bali TV.